Hodri ac Elin Heno. Elin, lle ti'n dawnsio heno yma? Hei, dwi'n dawnsio yma yn Wrecsam, wrth gwrs. Mae'n ddwrnod i ddathlu'r holl gerddoriaeth y gwych yn dydi, ond mae hefyd yn bwysig bod ni'n camol y venues, y lleoliadau hynny sydd yn cynnal y gigs lle fysa ni hebddyn nhw. Wel, dwi yma yn y Saith Seren, a dros y ddegawd weithiau maen nhw wedi bod mor gefnogol i'r sîn gerddoriaeth Gymraeg. Yndi, maen nhw'n dathlu pen blwydd yn ddeg, mae yna barti yn mynd i fod yma heno. Ond Rodri Owen, lle wyt ti? Wel, dyna'r cyfan am nawr, ond dewch nôl atyn ni pan byddwn ni'n teithio i Wrecsam at Elin. Ia, dwi yma yn nhref Wrecsam, yn y dafarn gymunedol, sydd hefyd yn hwb i'r iaith Gymraeg yma yn y dre. Y Saith Seren, maen nhw'n dathlu pen blwydd yn 10 mlwydd oed eleni. Gan i hanes y parti wedi'r egwyl, ond i fynd â ni at yr hysbysebion, dyma eich calendr chi. O ie, mae'r gan yna wastad yn ei fi deimlo'n hapus iawn. Reit, amser i ni fynd i Wrecsam nawr, lle mae Elin yn y Saith Seren. A Elin, mae'n anodd credu oedd ni'n dwy yna 10 mlynedd yn ôl yn edrych yn ifanc iawn. Mae'n anodd credu go iawn, Llynos, ond yndan, da ni wedi bod yma fel rhaglen yn darlledu ers degawd. Dyna pryd agorwyd y Saith Seren. Mae yna barti yma heno. Dwi'n cael canu yma heno. Dwi'n wedi canu efo band ys 2 flynedd, felly mae hynny'n exciting iawn, iawn, iawn. Mae rhaid i fi ddeud. Ond cyn bod ni'n trafod y parti, dwi'n mynd â chi am dro i Langefni ar Ynys Môn. Achos yn fanno, mae yna gaffi sydd yn mynd i blesio chi rockars Cymru. Pob lwc iddyn nhw yn Lizzy Lees a lle arall i ddathlu dydd Music Cymru ydi Saith Seren yma'n Wrecsam. Wel, 10 mlynedd yn ôl, Mark, mi ges ti'r syniad yma i greu tafarn gymunedol oedd yn ganolbwynt hefyd i'r Gymraeg. A ti di credu bod nhw ddegawd yn mynd heibio? Mae teimlo bod mwy na degawd weithiau, mae rhaid i ddeud, mae'r Saith Seren wedi cael nawr bywyd bob peth, ond da ni yma o hyd, yr hen cliché, ond mae'n bwysig bod ni yma. Da ni wedi cynnal lot o gigs Cymraeg dros y degawd dwytha, comedi, theatr, barddoniaeth yn ogystal â cerddoriaeth, a dwi jyst yn wrth y modd bod ni'n nôl ar agor eto, bod yn onest, cos o'n amheuon, doedd? Oedd yn sicr, ond llongyfarchiadau Max yn gwybod nad y syniad i oedd y cyfan, a mae o mor wych. Rwy'n Cres yn gadeirydd ar y Saith Seren erbyn hyn. Mark yn sôn o fanna am y gigs, a mae hwn yn rhan mawr, mawr o'r lle, yn dydi, gigs Cymraeg. Dyn ni'n trio cynnal gig bob rhyw fis, felly drwy'r flwyddyn, dyn ni'n cynnal llwyfan i'r bandiau Cymraeg. Hefyd, dim just music, so mae rygbi yma fory, fydd y lle yn llawn dop, a rygbi ar S4C. Ie, dyn ni'n cadw brysur, yn dyn. Ie, wel gwych, mae mor brysur yma heno. Mae hynny'n braf i weld ar ôl 2 flynedd, ond Gwenfair, ydych chi'n aelod o'r pwyllgor, beth ydych chi'n edrych ymlaen o ran datblygiadau? Wel, rwan, da ni wedi cael ail agor ar ôl y clo mawr. Da ni'n gobeithio, ac mi oedd pethau wedi cychwyn symud cyn y clo, bod ni'n prynu'r lle, a dyna di'r bwriad rwan, bod ni'n symud ymlaen efo'r bwriad yna, ni fydd bia yn canolfan ni yn Wrecsam. Sa hynny yn wych. Diolch Gwenfair, mwynhewch yn noson, a dwi yn mynd i ofyn yn sydyn wrth y gwrs sy'n eistedd fan hyn. Mae'n brysur yma. Kevin, sut ydych chi? Ydych chi wedi dod o bell heddiw? Dwi wedi teithio swydd Arbi heddiw. A pam ydych chi wedi dod o'r holl ffordd i Saith Seren? Wel, yn reiddiol, o'n i'n byw yn yr ardal, Gerir Wyddgrug, ond dwi'n edrych ymlaen at dathlu parti heno. Ie, da ni gyd yn edrych ymlaen i dathlu. Diolch Kevin. Ia, dwi'n mynd i fod yn mynd ar y llwyfan i ganu wan. Dathlu dim Music Cymru mewn steil, boys. O, diolch yn fawr iawn i ti, Elin, a pob lwc gyda'r gig yna heno, fyddi di'n wych fel arfer.